Í dag erum við með Hyundai i20 orgi 2020 og þessi hérna bíl sem við erum á hann með 1 lítra turbóvél sem gefur 100 hestöfl, 3 strokka og kölluð GTI-vél. Bíllinn til með 1250 rúmsentimetra vél líka með 75 hestafla vél og það bíll sem 4 strokka en hann bara að fá beinskiptur, þessi sjálfskiptur. Og það má eiginlega segja að þetta sé svona fólksbíll í minnikantinum en það fer alveg ákala vel 5 þarna inn í bílum, við erum búin að prófa það. Þessi útgáfa sem við erum á hér, þetta style útgáfan. Það sem sagt klassík útgáfan sem ódýrust, style útgáfan, komfort og síðan þetta fá premium útgáfu líka. Og þá ertu náttúrulega komin í aðeins meira verðið útkomin í miklu, miklu meiri búnað. Style útgáfan akkurat bíllinn sem ég myndi vilja eiga. Þá vorum við með bíl sem er með tvítóna lit og lit á speglunum sem að endur spegla þá litinn á þakkinn á bílnum og við erum með hérna 326 lítra skott sem hægt að stækka upp í rúmlega 1000 lítra með því að fella niður sætin og það 40-60 skipting á þeim þannig að þetta lítur allt mjög vel út. Já, það vantar ekkert upp á plássi í þessum Hyundai i20, það fer rosalega vel í hérna. Það alveg þokkalegt pláss hérna upp í loftið á bílnum og það heldur vel við hérna bakið, aftursætisbakið og þetta bara frábært og það alveg pottet að það fer allt í lagi hann að sita hérna í miðjunni þannig að þetta 5 manna bíl og bara til fyrirmyndar. Ef maður fer út rónum hins vegar stúttir þakki stúttir hérna niður það bara á öllum nýjum bílum í dag voru þannig að þú þarft að beygja hausi svona aðeins út og standa svo komum hérna fram í við sjáum við að frágangurinn til fyrirmyndar á þessu öllu það 7-tómur skjár hérna og við erum að skoða hérna íslenskt leiðsugukerfi á þessu það Android Auto og Apple CarPlay ef þú tengir símann við og Bluetooth náttúrulega og allt það sem að til í símanum og þessi bíll með allskins aukabúnað og tekur hann í style útgáfunni svo ég myndi vilja hann að þá erum við að tala 16 tómu álfelgur, við erum að tala akrinavara við erum að tala hlaðastillir, bakmyndavél og fjarlægaskynjara aftan og þokuljós á framan og loftkælingu og það getið því að hér að það hýta sér á puttunum ef mann kalt á veturna mér skítkalt núna, ég var út í mæveðrinu en þá get ég bara ítt á þennan takka hérna og stýri verðu volt og það æðislegt það eitt í þessum bíl sem alveg geggjað og það er svona intelligent system sem kallast Smart Sense og bíllinn þannig búinn að hann skynjar ef það bíll fyrir framan ég held að sé 10 km hraði sem það þarf að vera á þannig að hann stoppar til þess að fara ekki aftan á næsta bíli eða keyra á eitthvað sem að kemur fyrir bílinn nú það líka í honum skynjari á háljósunum þannig að ef að kemur bíll á móti þá slekkur hann háljósin sem alveg meiri átt og þægilegt og maður þá ekki að pirra þá sem að koma á móti og svo þetta fá hann í hérna premium útgáfu og þá ertu komið með stórt svona gler þak í hann svona sólþak og þá eru framljósin líka LED og það alveg geggjaða bíl nú stýrið á honum mjög þægilegt það er svo þægilega bólstrað og það eru saumar hérna í þannig að það þarf að halda hérna mjög vel það er allt í stýrinu þú þarft að komast í það er sem sagt hraðastillirinn hérna þú getur flett í aksturstölvunni og þú getur svarað í símann og lagt á og stillt útvarpið hátt og látt og síðan ekki nóg með það að hér ég frekar stór maður að hérna alveg gríðarlega gott fótapláss fyrir mig það það sem að mér finnst að mestum vert í svona bíl að litlum bíl segi sem svona frekar lítill ekkert mjög lítill en frekar lítill að
það sé nóg pláss hérna fyrir fæturnar mínar. Meiri áttar.